Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Non lam arvi ar-e pupe kedam tam nang lok, non ta damlepo. Pini abangke Diphu damji pu mane asap o ayo si pusong kam do chet hedi. Amatsi jo mo gari arlo hedi. Pini chu point hu dokloi titi ma titi, lasi kove chopon chomlo jo. Kedam rabari ta do umat. Mane mane ta chui piya lahe. Non abangke kebar thulo. Hormu dopik jo. Puat do comments pen lapu jo. Non abangke la dam rapet ari atum jo. Nai ong prong lo ne abang Karbi kejang ong. Nang pi ahem lo ma? Oh, kalang lo. Palai di. Apa itu mang, mang hode pana hem. Keroni kopli dolong ya. Lang ke tek. Sangkiklang, eta ke lang the. Di. Laso ana lang ya di. Sangkiklang. Oh, pa. Lanam nang ko nang si dai ma poi me di. Ko ma lang de. Pleng chong lo lagi yo. Lang la-an kit kit ta ha ahem la hu ladak si de di hu la. Sini lo lagi mana tidak na. Ya, dia mana sini mana ko. Lang di. Lai heno lo ya phino dak po di. Parang lo dak po ka. Kali no dak ko asian pada lo ya no ya. Oh, Longka lang kanglum he ya. Ekdom. Wala jur lagi lang ane. Oh. Khiti ajo mante bostu la. Mane kapre long liwan. Bang, bang klik ni pen pen. Wah. Angkur ya, sob lang bu. Er, ulah. Lipstick pink pon moi le. Yo. Oh. Natural la lipstick. Laso adim ke chinilo ke kadokave ta di, lake Lumding Reserve angbong hedi. So arlong anuttin ta mane photo kache-en ning hanghang. Lasi neli abang ta hedi, pini abangke arvi changdut mati sumsendetlo, gari arlo pensi photo en rong lo yo, kelang me-ong lo de. Okay, finally non abangke nangle chitlo jo, lasi lahai paperwork sui abang klem tekang-et, chepangchap tekang-et pa hedi, submit tekang pong pat ke chirui chunang phit pe. Emang thakthak lo Diphu abang ta yo. Good. Yo, kove. Yo, ladak ke fresh ahan longpikpik ya. La borlangpher, borlangpher ma langsuliat la, langsuliat pen borlangpher adak ni. Han mepikpik. Itum ta han chonam apot. Hala kangkong atibul along e. Mat bodi atum kali bang. La ada aphrang an ane latum ta he. Pasilet mo di ho ho ho. Hala si thangver de da arong latum yang de ko langsup nang da. Wa langsup boli bo. Hala. Samle langsup boli. Pu Amreng ko, pu Amreng homosti la. Damar nang ekeng pen damdam he. Oh. Mali ho. Kopi langsup, kopi. Kopi langsup. Ai, pada dok le dam de than. Non nangko nangkachirui thu ahut labang ke Lumding bypass, anke lapu abang ke Silchar Road, non itum damthu abang pu Longka along, pu Silchar Road nang abang damde penang neli ta. Non abang ke Kheroni an nangle-etlo, anpar ke ladak abang ke nelitum staff atum abang jo gari pasang ko. Ho ladak ok kejor hedi ho. Paklang pade. Oh, lake ho. Ok kejor tho. Lake la ok, ok thi-u ta ho, lasi kachelang dam. Finally, non abang ke hem nangle-etlo, jat along par kelak onglo. Non abang ke riking chingroi-et, jat-et pong par kesangpo. Lasi nanglitum ta kecheng pen kejut an nangkelang dunpo, suri suri akardom nangpachiriklo. Lapen hirjume nangpidun ikbomnoi, lason le neli ansose videos nanglitum aphan nangvanpi thu ikbompo. Thank you. Thanks for watching my video. Bye.